El sol se clavaba como una garra ardiente en el lomo negro de Sombra, y cada rayo parecía un clavo más que lo fijaba al poste oxidado. La cadena, herrumbrada y pesada, se hundía en su cuello como un collar de espinas, cada movimiento era un recordatorio de que ya no era libre. Hacía 3 días que no comía. El hambre no era un vacío en el estómago, era un animal vivo que le roía las entrañas, le lamía los huesos, le susurraba al oído con voz de lobo: sigue, sigue, sigue. Sus costillas se marcaban bajo el pelaje sucio, cada una un escalón hacia la nada. El patio trasero era un cuadrado de tierra cuarteada, salpicado de botellas rotas, colillas aplastadas y un olor rancio que se pegaba a la lengua como alquitrán. Sombra cerró los ojos. El mundo se redujo al latido de su propio corazón, lento, pesado, como un tambor lejano que anunciaba tormenta. Intentó recordar cuándo había sido la última vez que Raúl le había dado algo más que un puntapié. Recordó el olor, cerveza agria, sudor humano, el aroma metálico de las monedas que Raúl contaba sobre la mesa de la cocina mientras murmuraba números que no entendía. Recordó el calor de una mano que, por un instante, había sido suave. Antes de las fiestas, antes de las deudas, antes de que la puerta trasera se cerrara con un portazo y el mundo se volviera cadena y silencio, un estruendo lo sacó del recuerdo. La música. Siempre la música. Desde la casa, un bajo retumbaba como si la tierra misma tuviera fiebre. Boom, boom, boom. Vibraba en las patas de Sombra, subía por sus huesos, se alojaba en el pecho como un segundo corazón. Las risas llegaban en oleadas, agudas, falsas, como el chillido de aves que nunca habían volado. Olía a carne asada, a cebolla quemada, a tortillas recién hechas. El olor se filtraba por las rendijas de la puerta, se arrastraba por el patio, se burlaba de él. Sombra levantó la cabeza. Sus encías estaban secas, agrietadas, la lengua, una tira de cuero. Intentó tragar y solo encontró polvo, se arrastró hasta el límite de la cadena. El metal chirrió contra el poste, un sonido que le dolía en los oídos. El círculo que podía recorrer era pequeño, 3 pasos a la izquierda, 2 a la derecha, un giro y vuelta a empezar. El suelo estaba caliente, las almohadillas de sus patas se quemaban. Buscó Sombra y solo encontró la suya propia, alargada, temblorosa, como un espectro que lo seguía a todas partes. Intentó cavar, pero la tierra era dura como hueso. Sus uñas se partieron contra una raíz seca. La sangre brotó, caliente, y el olor metálico se mezcló con el de la carne que nunca llegaría a su boca. Entonces vinieron las sombras. No las suyas. Otras. Altas, delgadas, con colas que se movían como látigos. Lobos. No eran reales, lo sabía. Eran recuerdos que su sangre guardaba, herencia de abuelos que habían corrido por montañas que él nunca vería. Los lobos lo miraban con ojos amarillos, sin parpadear. Levántate, decían sin palabras. Corre. Pero la cadena era más fuerte que cualquier lobo. Sombra bajó la cabeza. Los lobos se desvanecieron, dejando solo el zumbido de las moscas que se posaban en sus heridas. El sol bajó un poco. El calor se volvió pegajoso, húmedo. El aire olía a tormenta lejana. Sombra levantó el hocico. Sí, lluvia. La sentía en el viento que venía del mar, a kilómetros de distancia, trayendo consigo el aroma salado de las olas y algo más, libertad. Pero la libertad no llegaba encadenada. Intentó dormir. El sueño era un lujo que el hambre no permitía. En su lugar, vinieron las alucinaciones. Vio a Raúl joven, con el pelo negro y los ojos brillantes, arrojándole un hueso con carne. Vio a una mujer que olía a flores, que le rascaba detrás de las orejas y susurraba buen chico. Vio cachorros que nunca tuvo, correteando a su alrededor, mordisqueándole la cola. Despertó con un gemido. La realidad era la cadena, el poste, el hambre, la música dentro de la casa subió de volumen. Alguien gritó, otra ronda. El olor a tequila se filtró por las ventanas abiertas, dulce y nauseabundo. Sombra se arrastró hasta el borde del patio, donde la cerca de madera estaba rota. Por el hueco podía ver un pedazo de calle, un gato gris que se lamía una pata, un niño en bicicleta, el destello de un coche que pasaba demasiado rápido. El mundo seguía girando,
indiferente. Intentó ladrar. Su voz salió ronca, quebrada, como un hueso viejo. Nadie lo oyó. O nadie quiso oír, entonces lo sintió. Un cambio en el aire. Un olor nuevo, débil pero persistente. Agua. No la del grifo que Raúl a veces olvidaba llenar. Agua de lluvia, estancada, escondida. Sombra olfateó el suelo, ignorando el ardor en las patas. Allí, bajo un montón de hojas secas y una lata oxidada, había un charco. Pequeño, turbio, con un olor a tierra mojada y algo químico. Pero era agua. Se arrastró hasta él, la cadena tirando de su cuello hasta casi ahorcarlo. Metió el hocico. El agua estaba tibia. Sabía a metal y a desesperación, pero era vida. Bebió hasta que el charco se redujo a lodo. Su estómago protestó, pero el fuego dentro de él se calmó un poco. Por primera vez en días, sintió algo parecido a esperanza. La noche cayó de golpe, como siempre en esa ciudad costera. El cielo se volvió violeta, luego negro. Las luces de la casa se encendieron, amarillas y crueles. La música no paraba. Sombra se acurrucó contra el poste, el único refugio que tenía. El frío empezó a colarse por su pelaje, pero era un frío diferente al del hambre. Cerró los ojos. Intentó recordar el olor de la hierba fresca, el sonido de las olas, la sensación de correr sin cadena. Pero los recuerdos eran borrosos, como fotos quemadas. Un ruido lo despertó. Pasos. Pesados, torpes. La puerta trasera se abrió con un chirrido que le erizó el pelo. Una figura salió al patio, tambaleándose. Raúl. Sombra lo reconoció por el olor, sudor, alcohol, miedo. Llevaba una botella rota en la mano, el vidrio brillando bajo la luz de la luna. Sus ojos estaban inyectados en sangre, vidriosos. Miró a Sombra como si lo viera por primera vez en años. ¿Qué miras, perro maldito? La voz era un gruñido, pero había algo más debajo. Dolor. Rabia. Derrota. Raúl dio un paso adelante, la botella alzada. Sombra se encogió, el corazón latiéndole tan fuerte que dolía. El hombre se detuvo. Por un segundo, pareció que iba a golpear. Luego, algo cambió. Raúl bajó la botella. Se quedó allí, respirando pesado, mirando al perro como si fuera un espejo. La música dentro de la casa seguía, pero en el patio solo se oía el viento y el latido de dos corazones rotos. Sombra no se movió. Raúl tampoco. El hombre murmuró algo que Sombra no entendió, pero que sonó como una disculpa que nunca llegaría a hacerlo. Luego, dio media vuelta y volvió adentro. La puerta se cerró con un golpe seco. Sombra se quedó solo otra vez. El charco estaba seco. El hambre volvía, más fuerte que antes. Pero algo había cambiado. En el aire quedó el olor de Raúl, sí, pero también otro, el de la tormenta que se acercaba. Y con la tormenta, quizás, algo más. El primer relámpago iluminó el patio. Sombra levantó la cabeza. El trueno retumbó, y por un instante, la cadena pareció más ligera. La patada llegó sin aviso. Un golpe seco en las costillas que levantó a Sombra del suelo y lo estrelló contra el poste. El aire se le escapó en un quejido ahogado, el mundo se volvió rojo por un segundo. Raúl, tambaleante bajo la luz amarillenta que salía de la puerta, respiraba como un fuelle roto. El olor a mezcal barato le salía por los poros, mezclado con algo más ácido, pánico. «Cállate de una vez, cabrón», gruñó, y la voz se le quebró en la última sílaba. Sombra se arrastró hacia atrás, la cadena tintineando contra el metal oxidado. El dolor era una brasa viva entre sus costillas, pero peor era el olor que Raúl traía pegado a la ropa, miedo humano, denso, pegajoso, como aceite caliente. El hombre se inclinó, los ojos inyectados brillando con reflejos de la fiesta que seguía rugiendo dentro. «Si vuelves a aullar, te corto la lengua». Y se fue, dando un portazo que hizo temblar la cerca. El patio quedó en silencio, salvo por el latido de la música y el zumbido de las moscas que ya olfateaban la sangre que goteaba del hocico de Sombra. Se lamió la herida, sabía a hierro y a derrota. El golpe había sido rápido,
pero el daño era lento, cada respiración le raspaba los pulmones como lija. Intentó ponerse de pie. La cadena se enredó en una raíz expuesta, tirando con fuerza de su cuello. El collar de cuero, ya podrido, se hundió más. La circulación se cortó, las patas delanteras se le entumecieron. No otra vez. Se debatió. El metal chirrió, la raíz crujió, pero la cadena no cedió. El pánico le subió por la garganta como bilis. Recordó la vez que, siendo cachorro, se había enredado en una soga y Raúl lo había liberado riendo. Ahora no había risas. Solo el eco de la patada y el olor a sangre propia. Entonces llegó el otro olor. No era humano. Era felino, sigiloso, con un dejo de pescado podrido y de techos calientes. Sombra giró la cabeza lo que la cadena permitía. Una sombra se deslizó por la cerca, un gato gris, flaco, con una oreja rota y ojos verdes que brillaban como monedas en la oscuridad. El animal se detuvo en lo alto de la lámina, la cola balanceándose como un péndulo. Sombra gruñó por instinto. El gato no se inmutó. Bajó de un salto, aterrizando sin ruido sobre el lodo seco. Se acercó despacio, olfateando el aire. No era miedo lo que traía, era curiosidad. Tranquilo, lobo encadenado, pareció decir con el movimiento de la cola, un lenguaje que Sombra entendía mejor que las palabras humanas. El gato se llamaba Niebla en la lengua de los tejados, aunque Sombra solo captó el olor, humo de fogatas lejanas, ratas recién cazadas, y algo más suave. Como leche agria. Niebla se detuvo a 1 metro, fuera del alcance de la cadena. Sus ojos se fijaron en el enredo de la raíz. Sombra dejó de gruñir. El dolor en las patas era un fuego que se extendía, si no se liberaba pronto, perdería la extremidad. Niebla lo sabía. Los gatos siempre saben. El felino dio un rodeo, olfateando la cuerda floja que unía la cadena al poste. Estaba podrida por años de orina y sol. Niebla clavó los dientes. Un tirón. Otro. La fibra cedió con un chasquido húmedo. La presión en el cuello de Sombra se aflojó apenas, lo suficiente para que la sangre volviera a fluir. El alivio fue tan intenso que le arrancó un gemido. Niebla se apartó, lamiéndose los bigotes. Luego, con un movimiento rápido, desapareció entre las sombras y regresó con algo en la boca, un trozo de pollo, todavía tibio, con piel crujiente y grasa que brillaba bajo la luna. Lo depositó a los pies de Sombra, fuera del alcance inmediato, pero lo bastante cerca para que el olor lo golpeara como un puñetazo. Sombra se arrastró. La cadena seguía enredada, pero ahora podía llegar. Mordió el pollo con desesperación. El sabor explotó en su lengua, sal, humo, vida. Tragó sin masticar. Niebla lo observaba, la cola enroscada alrededor de las patas. De nada, dijo el gato con un parpadeo lento. En ese instante, Sombra compartió algo más que comida. Abrió su mente olfativa, un mapa invisible que los humanos nunca verían. Le mostró a Niebla el recuerdo de su madre, una perra callejera que olía a lluvia y a cachorros recién nacidos, que lo había lamido bajo un puente mientras los coches rugían arriba. Le mostró el calor de Raúl cuando aún era alfa, el olor de las caricias antes de que se volvieran golpes. Niebla recibió las imágenes sin sorpresa, los gatos guardan sus propias pérdidas. Desde la casa llegó un grito ahogado. Raúl, al teléfono, la voz pastosa, la fiesta es para olvidar las deudas, carajo. Diles que mañana pago, que hoy hay carne y mujeres. Sombra entendió las palabras a su manera, ruido de manada falsa. Los humanos dentro reían, pero el olor que se filtraba por las ventanas era de sudor nervioso, de billetes arrugados, de promesas que olían a mentira. Niebla se tensó. Sus orejas giraron hacia la puerta. Algo se movía dentro, pasos pesados, el crujido de una silla que se volcaba. El gato se agazapó, listo para huir. Sombra gruñó suavemente, un sonido que no era amenaza sino advertencia. Entonces se oyó el motor. Un auto arrancó en el frente de la casa, con un rugido que hizo temblar el suelo. Las luces de los faros barrieron el patio por un segundo, iluminando a Sombra y a Niebla como si fueran actores en un escenario cruel. Raúl salió corriendo al patio,
la camisa desabotonada, el rostro sudoroso. El perro se escapó. Gritó hacia la casa. Atrápenlo antes de que hable. ¿Hablar? Sombra no entendía la palabra, pero sí el tono. Era el mismo que usaba Raúl cuando hablaba de testigos y de desaparecer. Niebla saltó a la cerca en un movimiento fluido. Desde arriba, miró a Sombra una última vez. La cadena seguía enredada, pero ahora había un hueco, la cuerda floja que Niebla había roto dejaba un tramo suelto. Si Sombra tiraba con fuerza, quizás. Raúl entró al patio seguido por dos hombres. Uno llevaba una linterna que barrió el suelo, el otro, una cuerda nueva, gruesa, con un lazo en la punta. El olor a pólvora que traían era reciente, como si acabaran de limpiar un arma. Ahí está el maldito, dijo el de la linterna, enfocando a Sombra. El perro se puso de pie, ignorando el dolor en las costillas. La cadena tintineó. El tramo suelto se tensó. Niebla, desde la cerca, maulló una sola vez, ahora. Sombra tiró. El poste crujió. La raíz se partió con un sonido seco, como un hueso que se rompe. La cadena se soltó del todo, pero quedó colgando de su cuello como una serpiente muerta. Raúl maldijo. Los hombres avanzaron. Sombra corrió. No lejos, el patio era pequeño y la puerta trasera estaba cerrada. Pero corrió hacia la cerca rota, donde el hueco era apenas suficiente para un gato. Niebla ya no estaba allí. Había desaparecido en la noche, dejando solo su olor como promesa. Sombra se lanzó contra la madera. La lámina se dio con un chirrido. Cayó al callejón de atrás, la cadena golpeando el suelo. El aire libre lo golpeó como un latigazo, olor a mar, a basura, a libertad. Detrás, Raúl gritaba, no lo dejen escapar. Trae el cuchillo. Sombra no miró atrás. Corrió cojeando, la cadena arrastrándose como un lastre, el pollo a medio digerir dándole fuerzas. El callejón era oscuro, lleno de sombras que olían a ratas y a sueños rotos. Pero también olía a niebla, un rastro fresco, guiándolo hacia los techos, hacia la red olfativa que los humanos nunca verían. Y en algún lugar, entre los tejados, el gato gris lo esperaba. La lluvia llegó como un latigazo del cielo. Primero fue un olor, ozono, tierra mojada, el aliento salado del mar que se colaba por las grietas del barrio. Luego vinieron las gotas, gruesas, pesadas, golpeando el lomo de Sombra como piedrecitas. El patio, que horas antes era un horno de polvo, se convirtió en un lodazal en minutos. El agua subía rápido, marrón, espumosa, arrastrando colillas, botellas rotas y el olor acre de la basura que Raúl nunca sacaba. Sombra jadeaba junto al poste. La cadena, ahora más corta, Raúl la había cortado con un alambre grueso después de la fuga fallida, le permitía apenas moverse en un círculo de 1 metro. El agua ya le llegaba a las patas. Intentó trepar al poste, pero el metal estaba resbaladizo y sus uñas no encontraban agarre. El dolor de la costilla rota le punzaba con cada respiración, el frío de la lluvia se metía en los huesos como cuchillas. Desde la casa, la fiesta seguía. Pero ya no era fiesta. Era caos. La música se había cortado de golpe, ahora se oían gritos, muebles volcados, el estallido de un vidrio que se rompía. Raúl salió al patio con una linterna en la mano, la camisa pegada al cuerpo por la lluvia. Detrás de él, 2 hombres más, uno con una pala, el otro con una bolsa de plástico que olía a químicos. Ata al perro más corto, joder. Gritó Raúl. Si se ahoga, que se ahogue, pero que no ladre. El de la pala se acercó. Sombra gruñó, mostrando los colmillos. El hombre dudó, el olor a miedo humano era más fuerte que la lluvia. Raúl lo empujó. Hazlo. El alambre nuevo se enroscó alrededor del poste, tirando de la cadena hasta que Sombra sintió que el cuello se le partía. Cayó de lado en el lodo. El agua le llegaba al pecho. Intentó ponerse de pie, pero la corriente lo empujaba. Entonces vino el trueno. No fue un trueno cualquiera. Fue un rugido que hizo temblar la tierra, que apagó las luces de la casa por un segundo. La lluvia se volvió diluvio.
El patio se convirtió en un río. El agua arrastró la lata oxidada, las hojas secas, el charco que había sido su salvación. Sombra nadaba ahora, no por elección, sino porque no había otra opción. Recordó. Recordó el río de sus ancestros. No el río de los humanos, con puentes y basura. El río de los lobos, agua fría, limpia, que olía a pino y a sangre de presa. Recordó cómo su madre lo había empujado al agua siendo cachorro, cómo había aprendido a flotar, a patear, a confiar en que el río lo llevaría a algún lugar. Flota. Sombra dejó de luchar contra la cadena. Dejó que el agua lo levantara. La corriente lo arrastró hacia la cerca rota. El alambre nuevo se tensó, pero el poste, viejo, podrido, crujió. Un segundo trueno. El poste se inclinó. La cadena se soltó con un chasquido metálico. Libre. Pero no del todo. La cadena seguía colgando de su cuello, un lastre de 3 metros que se enredaba en sus patas. Nadó hacia la cerca. El agua ya pasaba por encima. Se coló por el hueco, raspándose el lomo contra la lámina. Cayó al callejón. El mundo era un caos de agua y oscuridad. La calle se había convertido en un río. Los coches abandonados flotaban como barcos rotos. Sombra nadó, la cadena golpeando el agua como un ancla. El olor a gasolina, a cloaca, a miedo humano lo rodeaba. Pero también olía a niebla. El gato estaba en el tejado de una casa vecina, empapado, los ojos brillando como faros. Maulló una vez. Sombra lo siguió. El agua subía. Llegaba a las rodillas de los humanos que corrían gritando. Sombra nadó contra la corriente, siguiendo el rastro de niebla. El gato saltaba de tejado en tejado, guiándolo. Entonces los vio. En el tejado de una casa abandonada, 3 gatitos. Pequeños, temblando, maullando con voces que apenas se oían en la tormenta. Estaban acurrucados bajo un tanque de agua roto, el pelaje pegado al cuerpo. Niebla los lamía, pero no podía moverlos. Eran demasiado pequeños. Sombra trepó. La cadena se enredó en una antena, pero tiró con fuerza. El metal cedió. Subió al tejado resbaladizo. Los gatitos lo miraron con ojos enormes. Sombra se agachó. Con el hocico, empujó al primero hacia niebla. El gato lo tomó por el pellejo y saltó al siguiente tejado. Sombra tomó al segundo. El tercero se aferró a su lomo, las uñas clavándose en la piel. Saltaron. De tejado en tejado, bajo la lluvia que caía como balas. La cadena golpeaba las tejas, pero Sombra no la sentía. Solo sentía el peso de los gatitos, el calor de sus cuerpos contra el frío del agua. Llegaron a un edificio más alto, un almacén abandonado. Niebla los guió a una ventana rota. Entraron. El interior olía a humedad, a ratas, a refugio. Sombra dejó caer al gatito. Los 3 se acurrucaron contra él, temblando. Niebla lamió la cara de Sombra. Gracias, lobo. Sombra no respondió con palabras. Respondió con el cuerpo, se acostó alrededor de los gatitos, formando un círculo de calor. Los lamía uno a uno. Como su madre lo había lamido a él. Les transmitió su calor, su olor, su promesa silenciosa: están a salvo. Desde la calle, se oían voces. Vecinos. Esa fiesta era ilegal. Llamen a la policía. Vi droga, vi armas. El perro se escapó. Ese hombre está loco. Sombra entendió, amenazas lejanas. Pero también entendió que la tormenta había cambiado todo. La cadena colgaba rota de su cuello. Los gatitos dormían. Niebla se acurrucó contra su flanco. El agua seguía subiendo. Pero ellos estaban en lo alto. Entonces vino el último trueno. No fue trueno. Fue un disparo. Desde la casa de Raúl, un fogonazo iluminó la noche. Luego otro. Gritos. El olor a pólvora llegó con el viento. Sombra alzó la cabeza. Raúl salió al patio, ahora un lago,
con un amigo armado. El hombre apuntó al cielo, disparó otra vez. Si el perro causa problemas, lo desaparecemos como al otro. Sombra gruñó. Los gatitos se agitaron en sueños. Niebla se tensó. La tormenta no había terminado. Y la cadena, aunque rota, aún pesaba. La lluvia se había convertido en un velo constante, no ya tormenta, sino un manto gris que borraba los contornos del mundo. El patio de Raúl era ahora un lago fangoso donde flotaban restos de la fiesta, vasos de plástico, una silla rota, un zapato solitario. Sombra, con la cadena colgando rota del cuello como una serpiente muerta, se arrastraba por el borde del lodazal. El agua le llegaba al pecho, cada paso era una lucha contra el barro que succionaba sus patas. Los gatitos y Niebla se habían quedado en el tejado alto, a salvo, pero el olor de la pólvora aún flotaba en el aire, mezclado con el hedor a miedo humano que salía de la casa. Sombra se detuvo junto a la cerca rota. La cadena se enredó en un trozo de alambre de púas que sobresalía del suelo. Tiró con fuerza. El metal rasgó su piel, pero se liberó. El dolor era un viejo amigo ahora. Avanzó hacia el centro del patio, donde el poste oxidado se inclinaba como un borracho. El agua había socavado la tierra alrededor, el poste se movía con cada embestida de la corriente. Sombra se agachó, olfateando. Había algo debajo. No solo tierra. Algo duro. Algo que olía a tiempo. Un graznido lo sacó de su trance. Un cuervo negro, con una ala torcida, se posó en la rama del árbol de limón seco. El pájaro ladeaba la cabeza, observándolo con un ojo brillante. Sombra gruñó por instinto, pero el cuervo no huyó. En el pico llevaba algo, un trozo de tela brillante, como un pedazo de bandera. Lo dejó caer al agua y graznó de nuevo, un sonido que no era amenaza, sino invitación. Sombra se acercó. El cuervo bajó al suelo, cojeando. Su ala herida olía a sangre seca y a plumas quemadas. El pájaro se llamaba cuervo en la lengua de los cielos, aunque Sombra solo captó su esencia: viento alto, carroña fresca, y un dejo de tristeza que se parecía a la suya. Cuervo picoteó el agua junto al poste, señalando. Sombra entendió. Cavar. El perro hundió las patas en el lodo. El agua era fría, pero la tierra debajo era blanda. Cavó. El olor que emergió era antiguo: huesos, cuero podrido, y algo más. Algo que hacía eco en su sangre. Sus uñas golpearon algo duro. Un hueso. No de pollo. De perro. Grande. Sombra retrocedió. El cuervo graznó, animándolo. Cavó más profundo. El hueso era parte de un esqueleto. Un collar oxidado aún colgaba del cuello, el mismo tipo de collar que Sombra llevaba, pero más viejo. El olor era familiar. No era Raúl. Era otro perro. Un hermano. Un predecesor. Sombra lamió el hueso. Saboreó la historia: un perro que había esperado, que había aullado, que había muerto encadenado. El cuervo se posó en el cráneo, graznando suavemente, como si cantara un requiem. Desde la casa, un grito. Raúl salió al patio, empapado, con una linterna que parpadeaba. Detrás de él, el amigo armado. El hombre apuntó al cielo, pero no disparó. Raúl lo empujó: el perro está cavando. Maldita sea, va a encontrar. Sombra no esperó. Se lanzó hacia Raúl, la cadena golpeando el agua como un látigo. El hombre tropezó, cayendo de rodillas en el lodo. La linterna se hundió. La oscuridad los envolvió. Sombra gruñó, los colmillos brillando. Raúl levantó las manos. Tranquilo, negro. Tranquilo, pero Sombra no estaba tranquilo. Estaba furioso. El olor del miedo de Raúl era dulce ahora, como venganza. El perro avanzó. Raúl retrocedió, resbalando. El amigo armado levantó el arma, pero el cuervo se lanzó desde el árbol, graznando y picoteando. El hombre maldijo, cubriéndose la cara. Sombra atacó. No con los dientes. Con el peso. Se lanzó contra Raúl, derribándolo del todo. El hombre gritó. El agua los cubrió. Sombra se apartó. Raúl se levantó, tosiendo,
cubierto de lodo. Miró al perro. Por primera vez, vio algo en sus ojos que no era súplica. Era juicio. Vete. Gritó Raúl. Vete antes de que, no terminó. El amigo armado disparó al aire. El estruendo hizo temblar el patio. Sombra retrocedió. El cuervo voló al tejado. Raúl se puso de pie, temblando. Esto no termina aquí. Gritó, pero su voz se quebró. Sombra se giró. Corrió hacia la cerca. La cadena se enredó de nuevo, pero esta vez tiró con toda su fuerza. El poste se inclinó más. La raíz se partió. El poste cayó al agua con un splash. La cadena se soltó del todo. Sombra era libre, corrió por el callejón. El agua seguía subiendo, pero ahora era su aliada. Nadó entre los escombros, siguiendo el olor de niebla y los gatitos. El cuervo volaba sobre él, guiándolo. Llegaron a una calle lateral donde el agua era menos profunda. Sombra se sacudió. El lodo salió en chorros. El cuervo se posó en un poste de luz, graznando, entonces los vio. Perros callejeros. 3. Grandes. Olían a hambre y a territorio. Se acercaban desde el otro extremo de la calle, los ojos brillando en la oscuridad. Sombra se tensó. Estaba solo. Herido. Ixouchen pesaba en sus patas. El líder, un rottweiler con una cicatriz en el hocico, gruñó. Los otros flanquearon. Sombra retrocedió. El agua le llegaba a las rodillas. No había escape. El cuervo graznó desde arriba, pero no podía ayudar. Niebla no estaba. Los gatitos tampoco. Sombra olió el viento. Cambió. Vino del mar, fuerte, salado. Llevaba consigo el olor de la carne asada que aún flotaba desde la casa de Raúl. Los perros callejeros lo olieron también. Sus cabezas giraron. El líder dudó. Sombra actuó. Corrió hacia un callejón lateral, arrastrando la cadena rota para hacer ruido. Los perros lo siguieron. Pero Sombra no huía. Guiaba. Usó el viento. Corrió en círculos, dejando que el olor de la carne se mezclara con el suyo. Los perros se confundieron. El líder ladró, pero ya no era amenaza. Era hambre. Sombra los llevó de vuelta al patio de Raúl. La cerca estaba rota. El agua había abierto un boquete. Los perros entraron. Raúl y su amigo aún estaban allí, discutiendo. Los perros callejeros los vieron. Olfatearon la carne que flotaba en el agua, restos de la fiesta. Se lanzaron. Raúl gritó. El amigo armado disparó al aire de nuevo. Los perros se dispersaron, pero no huyeron. Se escondieron en las sombras, esperando. Raúl corrió adentro. La puerta se cerró. Sombra se quedó fuera. Los perros callejeros lo miraron. El líder se acercó. Sombra no gruñó. Compartió. Les mostró el patio. Les dio el territorio. Los perros entendieron. Se quedaron. Sombra se apartó. El cuervo bajó al suelo. En el pico traía algo, un collar viejo, de cuero, con una placa metálica. Lo dejó a los pies de Sombra. El perro lo olió. Era el collar del perro enterrado. La placa tenía una dirección grabada, un lugar lejano, en las afueras. Un rastro. Sombra lo tomó con los dientes. El cuervo graznó. Desde la casa, disparos. No al aire. A la puerta. Gritos. El olor a pólvora era fuerte ahora. Sombra corrió. El cuervo voló delante. La cadena ya no pesaba. Era libre, pero la noche no había terminado. Y el rastro olía a algo que Sombra no entendía aún. Algo que cambiaría todo. La lluvia se había calmado en un susurro constante, como si el cielo llorara por lo que Sombra acababa de desenterrar. El patio era un cementerio flotante, el poste caído, el lodo revuelto, y en el centro del agujero, los huesos blanquecinos de un perro que había sido él antes de ser él. El collar oxidado colgaba del cráneo como una corona rota. Sombra lo olfateó una vez más.
El olor era familia lejana, lealtad traicionada, muerte lenta. Un gemido bajo le salió del pecho, no de dolor físico, sino de algo más profundo, la certeza de que la cadena no era solo metal, sino un linaje de olvido, un graznido. Cuervo regresó, posándose en la cerca. En el pico traía algo nuevo, una tira de cuero con una dirección grabada, la misma del collar viejo. Sombra la tomó con cuidado. El cuero olía a años, a manos humanas que ya no existían. La dirección era un lugar en las afueras, más allá del barrio, donde el mar se encontraba con los cerros. Un mapa olfativo se formó en su mente: sal, pinos, tierra roja. Un escape que el perro anterior había intentado y fallado. Sombra empezó a cavar de nuevo. No para enterrar. Para encontrar. Sus patas, aunque heridas, se movían con propósito. El lodo salpicaba su pelaje negro, pero ya no le importaba. Cada palada era una pregunta: ¿por qué? ¿Por qué a mí? ¿Por qué a él? El cuervo vigilaba desde arriba, graznando de vez en cuando como un guardián. Entonces vino el ruido. Pasos pesados en el agua. Raúl salió de la casa con una pala en la mano, los ojos desorbitados. Detrás, el amigo armado, ahora con una pistola que brillaba bajo la luz mortecina de un farol callejero. Raúl vio el agujero. Vio los huesos. Vio a Sombra: maldito perro. Gritó, y la voz se le quebró como vidrio. Vas a pagar por esto. Sombra no huyó. Se plantó frente al agujero. Los colmillos a la vista. El cuervo voló en círculos, graznando furiosamente. Raúl avanzó, la pala alzada. El primer golpe vino rápido. Sombra se agachó, la pala cortó el aire y se hundió en el lodo. El segundo golpe lo alcanzó en el lomo. El dolor fue un relámpago blanco. Sombra rodó, la cadena rota golpeando el agua. Se levantó cojeando. Raúl jadeaba, el rostro retorcido por algo que no era solo rabia. Era terror. Tú no entiendes. Gritó Raúl, la pala temblando en sus manos. Ese perro anterior huyó con mi suerte. Con mi dinero. Todo lo que tenía. Sombra entendió. No las palabras, sino el olor. Desesperación. Pérdida. El olor de un hombre que había encadenado su propia alma mucho antes de encadenar a un perro. El amigo armado apuntó. Sombra se lanzó. No al hombre. A la pala. La mordió, tirando con toda su fuerza. Raúl soltó un grito. La pala voló al agua, el disparo vino entonces. No al perro. Al cielo. Una advertencia. Pero Sombra no se detuvo. Corrió en círculos, usando el lodo como aliado. El agua salpicaba, cegando a los hombres. Cuervo se lanzó desde arriba, picoteando los ojos del amigo armado. El hombre maldijo, disparando al azar. Las balas se hundieron en el lodo. Sombra cavó más rápido. Bajo los huesos, algo brilló. Una caja metálica, pequeña, oxidada. La sacó con los dientes. Pesaba. Olía a papel, a metal, a secretos. Raúl la vio. Sus ojos se abrieron como platos. No. Eso es mío. Corrió hacia Sombra. El perro retrocedió, la caja en la boca. El cuervo graznó una última vez y voló hacia la cerca. Sombra lo siguió. Saltó el boquete. Cayó al callejón. La caja se le escapó, rodando por el lodo. Raúl salió tras él, resbalando. El amigo armado disparó de nuevo. La bala rozó el lomo de Sombra, quemando como fuego. Sombra recogió la caja. Corrió. El callejón era un laberinto de agua y sombras. El olor de niebla lo guiaba, un rastro fresco hacia los tejados. Subió por una pila de escombros. La cadena rota se enredaba, pero tiraba con furia. Llegó al tejado donde los gatitos esperaban, acurrucados bajo un tanque. Niebla maulló al verlo. Sombra dejó la caja. Los gatitos la olfatearon, curiosos. Desde abajo, Raúl gritaba: «Devuélveme eso, perro del demonio». «Es todo lo que me queda». Sombra miró la caja. La abrió con las patas.
Dentro, billetes arrugados, una foto vieja, un mapa dibujado a mano. El mapa olfativo que había sentido antes. El escape. El perro anterior lo había escondido. Había intentado huir con la suerte de Raúl, dinero de apuestas, de deudas, de una vida rota. Raúl trepó al tejado, resbaladizo por la lluvia. El amigo armado lo seguía. Sombra se plantó frente a la caja. Gruñó. No era amenaza. Era promesa. Esto termina aquí. Raúl se detuvo. Miró la caja. Miró a Sombra. Por primera vez, vio al perro. No como propiedad. Como espejo. Lo siento, susurró, pero el viento se lo llevó. El amigo armado alzó la pistola. Pero entonces vino el ruido. Sirenas. Lejanas, pero acercándose. Los vecinos habían llamado. La fiesta ilegal, los disparos, el caos. La policía, Raúl maldijo. Bajó del tejado, resbalando. El amigo lo siguió. Corrieron hacia la casa. Sombra los vio irse. No los persiguió. La caja estaba a sus pies. Los gatitos se acurrucaron contra él. Niebla lamió su herida, la lluvia cesó. El cielo se aclaró un poco. La luna salió, plateada, iluminando el tejado. Sombra miró la caja. El mapa. La dirección. Un lugar donde quizás empezar de nuevo, pero entonces la vio, una niña. Pequeña, con el pelo mojado pegado a la cara, los ojos grandes y asustados. Estaba en la ventana de la casa vecina, mirando. Llevaba un pijama empapado. Olía a lágrimas, a miedo, pero también a algo cálido. Algo que Sombra recordaba de cachorro. La niña susurró, ven, te ayudo, pero papá te matará si te encuentra. Sombra se tensó. La niña era hija de Raúl. Lo sabía por el olor. Pero no era como él. Sus ojos eran diferentes. Eran esperanza. La niña abrió la ventana. Extendió una mano pequeña. Sombra miró la caja. Miró a Niebla. Miró a los gatitos. Miró a la niña, y dio un paso adelante. La noche aún no había terminado. Y la cadena, aunque rota, aún tiraba del pasado. La niña se llamaba Luz, y su olor era un faro en la noche mojada, jabón suave, galletas recién horneadas, y un hilo de miedo que se deshacía en cuanto sus ojos se encontraron con los de Sombra. Estaba de pie en la ventana del segundo piso, el pijama empapado pegado a su cuerpo delgado, los pies descalzos sobre el alféizar. La casa vecina era más alta que la de Raúl. Desde allí, el tejado donde Sombra se refugiaba parecía un barco a la deriva en un mar de tejas rotas. Ven, susurró de nuevo, la voz apenas un hilo. Te ayudo. Sombra dudó. Niebla se tensó a su lado, la cola baja, los ojos fijos en la niña. Los gatitos maullaban suavemente, acurrucados contra la caja metálica que aún olía a secretos. El perro dio un paso. La cadena rota rozó las tejas. El sonido fue un recordatorio de todo lo que había perdido y ganado en una sola noche. Luz extendió la mano. Sombra saltó. El tejado estaba resbaladizo, pero sus patas encontraron agarre en una grieta. Llegó al alféizar. La niña lo tomó por el collar oxidado, con cuidado, como si fuera de cristal. Sus dedos temblaban, pero no de frío. Eres grande, dijo, casi riendo. Pero tienes ojos tristes. Sombra lamió su mano. Salada. Dulce. Humana. Luz lo guió adentro. La habitación era pequeña, cálida, con pósters de perros en las paredes y un osito de peluche en la cama. Olía a seguridad. Sombra se acostó en el suelo, exhausto. La niña cerró la ventana. Papá no puede verte, susurró. Si te encuentra. No terminó. No hacía falta. Sombra entendió. Raúl era el alfa roto, pero aún peligroso. Luz sacó una toalla vieja y secó el pelaje de Sombra. El perro cerró los ojos. Por primera vez en días, no había cadena. No había hambre. Solo calor. Desde abajo, sirenas.
Luces rojas y azules barrieron las paredes. La policía. Luz se asomó por la cortina. Vinieron por la fiesta, dijo. Papá está escondido. Sombra gruñó suavemente. Luz lo miró. Sé lo que hace. Sé que te dejó afuera. Lo vi. La niña se sentó junto a él. Tomó la caja metálica que Sombra había traído. La abrió. Los billetes arrugados cayeron al suelo. La foto, Raúl joven, sonriendo, con un perro negro a su lado. El mismo perro de los huesos. Luz tocó la foto. Era Toro, susurró. El perro de papá antes de ti. Desapareció. Papá dijo que huyó. Pero yo encontré sangre en el patio. Sombra lamió la mano de Luz. La niña lloró. Lágrimas calientes que cayeron en su pelaje. Tú eres como el perro de mis sueños, dijo. El que me protege. Sombra se levantó. La cadena colgaba floja. Luz la desabrochó con dedos hábiles. El metal cayó al suelo con un sonido hueco. Libre. De verdad. Pero la libertad no era quedarse. Desde la ventana, Niebla maulló. Los gatitos también. Tenían que irse. El barrio se llenaba de luces, de voces, de peligro. Luz entendió. Te ayudo a salir, dijo. Pero prométeme que volverás. Sombra lamió su cara. Promesa. La niña abrió la puerta trasera. El patio trasero de su casa era pequeño, pero había un portón que daba a un callejón. Sombra salió. Luz lo siguió, descalza, con una linterna. Corre, susurró. Antes de que papá regrese. Sombra corrió. El callejón era oscuro, lleno de charcos que reflejaban la luna. El olor de niebla lo guiaba. Los gatitos maullaban desde un tejado cercano. Sombra saltó una cerca. Cayó en una calle lateral. Entonces los oyó. Perros. No los callejeros que había despistado antes. Estos eran guardianes. 2. Grandes. Olían a correa, a comida enlatada, a órdenes humanas. Eran los perros de la fiesta. Los que Raúl había traído para proteger la casa. Ahora estaban sueltos, rastreando. Sombra se agachó en las sombras. Los perros se acercaban. El líder, un pastor alemán con cicatrices, olfateó el suelo. Encontró el rastro de Sombra. Gruñó. Sombra corrió. Las calles eran un laberinto de agua y escombros. La cadena ya no lo frenaba, pero el cansancio sí. Las costillas rotas le punzaban con cada salto. Los perros lo seguían. Cercaban. Llegó al río. No el río de los ancestros. Este era el canal que cruzaba el barrio, ancho, sucio, con agua marrón que olía a gasolina y muerte. Al otro lado, libertad. Pero el puente estaba lejos. Y los perros se acercaban. Sombra miró alrededor. Un burro. Abandonado, atado a un carro volcado. El animal rebuznó, asustado. Olía a paja, a trabajo duro, a soledad. Sombra se acercó. El burro lo miró. No había miedo. Solo resignación. Sombra mordió la cuerda que lo ataba. El burro se liberó. Sombra saltó a su lomo. El animal entendió. Corrió. Hacia el río. Los perros guardianes llegaron al borde. Dudaron. El agua era profunda. Sombra y el burro entraron. El agua fría golpeó como cuchillas. Sombra se aferró al cuello del animal. El burro nadó. Fuerte. Constante. Los perros ladraron desde la orilla. No siguieron. Llegaron al otro lado. El burro salió temblando. Sombra bajó. Lamió el hocico del animal. Gratitud. El burro rebuznó suavemente. Se alejó, libre también. Sombra corrió. El olor de niebla era más fuerte. Los gatitos también.
Subió a un tejado. Allí estaban. Niebla lamió su herida. Los gatitos se frotaron contra él. Desde lejos, un grito. Luz. Sombra miró atrás. La niña estaba en el portón, sola, la linterna en la mano. Raúl no había regresado. ¿Aún? Sombra aulló. Suave. Una promesa. Luz levantó la mano. Adiós. Sombra siguió. El barrio quedaba atrás. El mar se acercaba. El olor a sal, a pinos, a la dirección del mapa. Pero entonces lo olió. Raúl. El hombre corría por la calle, empapado, con una linterna. Detrás. Policías. Pero Raúl no huía de ellos. Huía hacia Sombra. Lo encontré. Gritó. Esta vez no escapa. Sombra se tensó. Niebla gruñó. Los gatitos se escondieron. La persecución no había terminado. Y el refugio, el lugar del mapa, aún estaba lejos. El refugio olía a esperanza y a desinfectante. Era un galpón viejo en las afueras, donde el asfalto se rompía y la tierra roja tomaba el mando. Las paredes de lámina estaban pintadas de blanco sucio, había jaulas apiladas, mantas raídas, y un cartel torcido que decía, hogar de patas rotas. El mapa olfativo de Sombra lo había guiado toda la noche, sal marina, pinos, humo de fogatas lejanas, y finalmente este lugar que olía a perros curados y a humanos que no pateaban. Niebla y los gatitos entraron primero, deslizándose por un hueco en la reja. Sombra lo siguió cojeando, la herida del roce de bala ardía como brasa, y la costilla rota le punzaba con cada respiración. El patio del refugio era grande, árboles de neem, bebederos de plástico, y una red de túneles subterráneos que los animales usaban para comunicarse. Allí abajo, el aire era fresco y olía a feromonas. Bienvenido, descansa, estás a salvo. Una perra mestiza, vieja y ciega de un ojo, salió de una caseta. La llamaban abuela. Su pelaje era gris plateado, olía a lavanda y a cicatrices antiguas. Rozó el hocico de Sombra. Has corrido mucho, lobo negro. Entra. Lo guió a un rincón cubierto de paja limpia. Niebla se acomodó con los gatitos en una caja forrada de periódicos. Sombra se dejó caer. El suelo era blando. Por primera vez en días, no había cadena, ni hambre, ni Raúl. Solo el latido lento de su corazón y el rumor de otros animales respirando. Una mujer humana entró con una linterna. Era la veterinaria, Marta. Olía a jabón quirúrgico y a café. Se arrodilló junto a Sombra. Dios mío, estás hecho trizas. Sus manos eran suaves. Palpó la costilla rota, limpió la herida de bala con alcohol que quemó como fuego. Sombra gruñó, pero no mordió. Marta le inyectó algo, el dolor se volvió niebla. Esto es para la infección. Mañana te operamos la costilla. Le puso un suero en la pata. El líquido frío subió por sus venas como un río nuevo. Sombra cerró los ojos. En la penumbra, la red subterránea se activó. Los animales del refugio hablaban con feromonas. Un zorro cojo llamado Sabio dejó un rastro de olor a menta silvestre junto a la pata de Sombra. Era una invitación. El perro siguió el aroma hasta un túnel angosto. Allí, en una cámara de tierra, Sabio lo esperaba. El zorro era flaco, con el pelaje rojo apagado y una oreja mordida. Bebe esto. Señaló un cuenco de barro lleno de un líquido verde que olía a hierbas amargas. Sombra lamió. El sabor era tierra, fuego, y algo que le recordó a su madre. El zorro explicó sin palabras, visiones. El mundo se abrió. Sombra vio manadas antiguas corriendo por llanuras que ya no existían. Vio lobos cruzando ríos helados, guiados por el olor de la luna. Vio a sus ancestros eligiendo al humano como compañero, y al humano traicionando esa elección. Vio a Toro, el perro de los huesos, cavando bajo la lluvia, escondiendo la caja, muriendo con la esperanza en la boca. Vio a Raúl joven, apostando su vida en una mesa de póker, perdiendo todo, encadenando al perro para no encadenarse a sí mismo. Las visiones terminaron con un latido.
Sombra regresó al túnel. Sabio lo lamió en la frente. Ahora sabes por qué corres. No es solo por ti. Arriba, el sol salió. Marta regresó con una manta térmica. Sombra durmió. Soñó con una manada. No de lobos. De animales rotos, perros sin orejas, gatos sin cola, un burro cojo, un cuervo con ala torcida. Todos corrían juntos bajo un cielo sin cadenas. En el centro, Luz reía, lanzando una pelota que nunca caía. Despertó con el olor a humo. No era humo de cocina. Era humo de incendio. El refugio tembló. Gritos humanos. Ladridos. Maullidos. El olor a miedo era denso como melaza. Sombra se levantó. La costilla aún dolía, pero el suero lo había fortalecido. Corrió al patio. El ala este ardía. Llamas naranjas lamían las jaulas. Marta y 2 voluntarios intentaban abrir candados con manos temblorosas. Los animales aullaban dentro. Sombra olió la red olfativa. Usó las feromonas como mapa. Corrió al túnel principal. Sabio ya estaba allí, guiando a un grupo de cachorros hacia la salida trasera. Niebla cargaba a uno de los gatitos en la boca. Cuervo volaba en círculos, graznando rutas. Sombra se lanzó al fuego. El calor era un muro. El humo le quemaba los ojos. Encontró una jaula con 3 perros atrapados. El candado estaba derretido. Mordió la malla. El metal cortó su lengua, pero cedió. Los perros salieron, tosiendo. Los guió al túnel. Otro grupo. Gatos. Un conejo. Un loro que gritaba palabras humanas que Sombra no entendía. Los sacó uno a uno. El pelaje se le chamuscó. El dolor era secundario. Marta lo vio. Sombra, sal. El techo va a caer. Pero él siguió. En la última jaula, un cachorro pitbull temblaba. Sombra rompió la puerta con el hombro. Cargó al cachorro en la nuca y corrió. El techo crujió. Una viga cayó, rozándole el lomo. Salió al patio. El aire fresco lo golpeó como agua. Todos estaban fuera. Contó con el olfato, 32 animales. Ninguno faltaba. Marta lloraba, abrazando a un voluntario. Los bomberos llegaban, pero ya no había nada que salvar. El ala este era ceniza. Sombra se acostó en la tierra roja. El cachorro pitbull lamió su hocico. Sabio se acercó, cojeando. Lideraste la evacuación. Eres alfa ahora. Sombra no quería ser alfa. Solo quería dormir. Pero entonces lo olió. Raúl. El hombre estaba en la reja, con papeles en la mano. Uniforme arrugado, ojos inyectados. Un policía lo acompañaba. Ese es mi perro, dijo Raúl, señalando a Sombra. Tengo los papeles. Me lo robaron. Marta se puso delante. Este perro llegó herido, desnutrido, con cadena rota. No hay microchip. No hay pruebas. Raúl sacó un documento amarillento. Aquí está. Sombra. Mestizo negro. Lo compré hace 3 años. Sombra gruñó. El sonido retumbó en el pecho de todos los animales. Se levantó. Cojeó hacia la reja. Los ojos fijos en Raúl. El hombre retrocedió un paso. Devuélvanmelo o llamo a la autoridad. El policía dudó. Miró a Marta. Miró a Sombra. El perro se acercó más. Olfateó los papeles. Olían a mentira. A tinta fresca. A miedo. Marta habló. Casos como este son epidemia de negligencia. Cadena, hambre, abandono. Podemos denunciarlo. Raúl palideció. Sombra dio un paso más. La reja era lo único que los separaba. Entonces Luz apareció. Corriendo desde un taxi, el pelo revuelto, los ojos rojos. Papá, no.
Gritó. Él me salvó. Lo vi todo. Se colgó de la reja. Miró a Sombra. Déjenlo quedarse. Por favor. Raúl abrió la boca. No salió nada. El policía suspiró. Señor, retire la denuncia o lo detengo por incendio provocado. Tenemos testigos. Raúl miró a Sombra. Por primera vez, vio al perro. Vio los huesos bajo la piel, la cicatriz fresca, los ojos que no suplicaban. Vio su propio reflejo. Bajó los papeles. Está bien, murmuró. Quédeselo. Se dio la vuelta. Subió al taxi. Se fue. Luz entró al refugio. Abrazó a Sombra. El perro lamió sus lágrimas. Marta sonrió. Bienvenido a casa, Sombra. Los animales se acercaron. Formaron un círculo. La manada. Pero en el aire quedó un olor. Humo. No del incendio. Humo nuevo. Y un mensaje en el viento: Raúl no se rendía. Esto no había terminado. El sol se levantaba sobre las ruinas humeantes del ala este, y el aire olía a madera quemada, a plástico derretido y a victoria agridulce. Los animales del refugio se agrupaban en el patio central: perros cojos, gatos sin cola, un conejo con una oreja menos, todos formando un círculo silencioso alrededor de Sombra. El perro negro estaba en el centro, la costilla vendada, la herida de bala cosida con puntos negros que brillaban como cuentas. Luz se arrodillaba a su lado, acariciándole la cabeza con manos que ya no temblaban. Marta y los voluntarios repartían agua y comida enlatada, el olor a atún y pollo llenaba el aire como una promesa. Raúl había desaparecido en el taxi, pero su olor permanecía: sudor nervioso, alcohol rancio, y algo más afilado: rabia contenida. Sombra lo sentía en cada brisa que venía del camino. No se había ido para siempre. Marta reunió a los humanos en el centro del patio. Tenemos que decidir qué hacer con Sombra. Legalmente, Raúl renunció, pero sabemos cómo son estos tipos. Pueden volver con papeles falsos, con amenazas, con fuego. Luz levantó la mano. Yo lo adopto. Vivo con mi tía ahora. Papá está perdido. Marta asintió. Perfecto. Pero primero, un juicio improvisado. Aquí y ahora. Los animales testigos. Los voluntarios rieron, pensando que era broma. Pero Sombra entendió. Se levantó. Cojeó hasta el centro. Los otros animales se acercaron. Formaron un semicírculo. Abuela, la perra ciega, se sentó a su derecha. Sabio, el zorro, a la izquierda. Niebla saltó a una mesa rota, los gatitos en fila detrás. Cuervo se posó en el hombro de Marta. Marta sacó una grabadora. Esto es extraoficial, pero grabaremos todo. Si Raúl vuelve, tendremos pruebas. Raúl volvió. No en taxi. A pie. Con 2 hombres más. Uno llevaba una carpeta gruesa. El otro, una cámara. Se detuvieron en la reja. Vine a reclamar lo mío, dijo Raúl, la voz ronca. Tengo testigos. El perro es mío. Marta abrió la reja. Adelante. Pero aquí se hace justicia de otra manera. Los hombres entraron. Los animales se tensaron. Sombra avanzó. Se detuvo a 1 metro de Raúl. Olfateó. El primer testigo humano fue Luz. Papá lo dejó encadenado 3 días sin comida. Lo vi desde mi ventana. Le pegó. Le dispararon. Raúl abrió la boca. No salió nada. El segundo testigo fue Marta. Mostró fotos: la cadena rota, las costillas marcadas, la herida de bala. Esto no es un perro perdido. Es un sobreviviente de negligencia grave. Raúl sacó papeles. Aquí dice que lo compré. Firma, fecha, todo. Sombra olfateó los papeles. El olor era reciente. Tinta fresca. Mentira. Gruñó.
Un gruñido bajo, profundo, que vibró en el suelo. Los animales respondieron, Abuela ladró, Sabio mostró los colmillos, Niebla erizó el pelo, Cuervo graznó. Marta sonrió. Nuestro detector de mentiras canino dice que mientes. Raúl palideció. El tercer testigo fue el propio Sombra. Marta señaló una caja con objetos. Raúl, toca cada cosa y di la verdad. Sombra reaccionará. Primero, la cadena rota. Raúl la tomó. Es del perro. Sombra olió. Cadena, sí. Dueño, no. Gruñó. Segundo, la foto vieja de toro. Raúl la miró. Era mi perro anterior. Se escapó. Sombra olió. Toro, hermano. Muerte, encadenada. Aulló. Un aullido que heló la sangre. Luz lloró. Tercero, un billete de la caja metálica. Raúl lo tomó. Es mío. Sombra olió. Dinero, de apuestas. De deudas. De sangre. Se lanzó. No mordió. Se plantó frente a Raúl, los ojos fijos. El hombre retrocedió. Tropezó. Cayó de rodillas. Basta, susurró. Lo siento. Los animales avanzaron. No atacaron. Solo rodearon. Una barrera viva. Raúl estaba atrapado en su propia mentira. Luz se acercó. Papá, déjalo ir. Déjanos ir a los dos. Raúl miró a su hija. Vio el pijama sucio, los ojos rojos, la mano en el pelaje de Sombra. Vio lo que había perdido. Está bien, dijo, la voz rota. Renuncio. Para siempre. Marta grabó todo. Los voluntarios firmaron como testigos. Raúl firmó un papel nuevo, cesión total de derechos. Se levantó. Salió. Los hombres lo siguieron. La reja se cerró. Sombra se acostó. Luz lo abrazó. Los animales se dispersaron, pero el círculo permanecía en el aire. Marta sonrió. Caso cerrado. Pero no lo estaba. Esa noche, el viento trajo un olor nuevo. Gasolina. Fuego. El ala oeste empezó a arder. Gritos. Los voluntarios corrieron con extintores. Pero el fuego era rápido. Demasiado rápido. Provocado. Sombra olió a Raúl. Lejano, pero presente. En las sombras. El perro se levantó. Luz gritó, Sombra, no. Pero él ya corría. Hacia el fuego. Hacia la verdad. La traición no había terminado. El fuego rugía como una bestia viva, lamiendo las vigas del ala oeste con lenguas anaranjadas que olían a gasolina y a venganza. El humo negro se elevaba en columnas densas, picando los ojos de Sombra, quemándole la garganta, pero él no retrocedió. Luz gritaba su nombre desde el patio central, su voz se perdía entre los ladridos desesperados y los maullidos agudos de los animales que aún quedaban dentro. Marta y los voluntarios corrían con mangueras y extintores, pero el incendio era astuto. Había empezado en 3 puntos distintos, como si alguien hubiera estudiado el refugio para maximizar el caos. Sombra olió la red olfativa bajo el humo, feromonas de pánico, rutas marcadas por Sabio, Niebla y Cuervo. Salida trasera. Túnel principal. Tejados. El perro corrió hacia la entrada del ala oeste. El calor era un muro, el pelaje se le chamuscó en el lomo, pero siguió. Encontró la primera jaula, un labrador viejo atrapado, tosiendo. Mordió el candado derretido. El metal se dio con un chasquido. El labrador salió tambaleante, Sombra lo empujó hacia el túnel, uno a uno. Perro tras perro. Gato tras gato. Un hurón. Un loro que gritaba, fuego, fuego, en español perfecto. Sombra los guiaba con el hocico, con gruñidos suaves, con el cuerpo bloqueando el avance de las llamas. El humo era tan denso que veía por olfato, cada animal dejaba un rastro de miedo que él seguía como un mapa invisible. En la última sección,
un grupo de cachorros pitbull chillaba dentro de una jaula reforzada. El candado era nuevo, imposible de romper con dientes. Sombra miró alrededor. Una viga ardiente cayó, bloqueando la puerta. El fuego rugía más cerca. Los cachorros aullaban. Entonces llegó la manada, Niebla apareció en el tejado, maullando órdenes. Cuervo voló dentro, graznando rutas. Sabio salió de un túnel lateral con una cuerda en la boca, la misma que usaban para juegos. Sombra entendió. Ató la cuerda al candado. Tiró. Los cachorros empujaron desde dentro. El candado saltó. La jaula se abrió. Sombra cargó a 2 cachorros en la espalda, uno en la boca. Corrió, el techo crujió. Una sección entera colapsó detrás de él, levantando una nube de chispas. Salió al patio. El aire fresco lo golpeó como un bálsamo. Dejó a los cachorros con Luz, que lloraba de alivio. Marta gritó, todos fuera. El edificio va a caer. Sombra miró atrás. El ala oeste era una hoguera. Pero el olor de Raúl estaba más cerca ahora. En el viento. En la cerca. El perro corrió hacia la reja principal. La encontró abierta. Afuera, en la oscuridad, Raúl esperaba. Solo. Con una lata de gasolina vacía en la mano. Los ojos inyectados, la camisa chamuscada. Tú me quitaste todo, susurró. La casa. La hija. La suerte. Sombra gruñó. Avanzó. Raúl retrocedió. No te acerques. Pero Sombra no era amenaza. Era líder. Usó la red olfativa. Dejó feromonas de calma, ven. Los animales del refugio salieron en fila, perros, gatos, el conejo, el loro. Formaron un círculo alrededor de Raúl. No atacaron. Solo miraron. Luz salió corriendo. Papá, para. Raúl la vio. Vio a los animales. Vio a Sombra. El hombre cayó de rodillas. La lata rodó por el suelo. Quería quemar el pasado, dijo, la voz rota. Pero el pasado soy yo. Sombra se acercó. Lamió la mano de Raúl. No era perdón. Era cierre. Los bomberos llegaron. Apagaron el fuego. La policía también. Raúl fue esposado. Confesó todo, el abandono, los disparos, el incendio. Luz lloró, pero no por su padre. Lloró por alivio. El refugio estaba destruido, pero los animales estaban vivos. Todos. Sombra lideró la evacuación final. Usó la red olfativa para guiar a la manada a un terreno baldío cercano, bajo los pinos. Allí acamparon. Niebla y Cuervo trajeron comida robada de basureros. Sabio marcó territorio. Los cachorros jugaron. Luz se quedó con ellos. Marta trajo mantas y comida. Reconstruiremos, dijo. Más grande. Más fuerte. Sombra se acostó bajo un pino. Luz se acurrucó contra él. Eres mi héroe, susurró. El perro cerró los ojos. Soñó con la manada unida. Con ríos limpios. Con cadenas rotas. Pero en el viento quedó un olor. Raúl, en la cárcel, había enviado un mensaje. Un papel arrugado, entregado por un guardia. El verdadero secreto está en el patio. Cava más profundo. Sombra abrió los ojos. La noche aún guardaba una última verdad. El patio de Raúl era un cementerio de recuerdos bajo la luna llena. La casa estaba vacía, con ventanas rotas y puertas colgando de bisagras oxidadas. La policía la había precintado, pero la cinta amarilla ondeaba rota como una bandera de rendición. El suelo seguía lodoso por la tormenta de días atrás, pero ahora olía a abandono total, orina seca, cerveza agria, y algo más profundo, algo que tiraba de Sombra como un imán. Cava más profundo. Luz había insistido en venir. Llevaba una linterna pequeña y una pala de jardín que Marta le había prestado.
Vestía jeans y una sudadera con capucha, sus ojos brillaban con una mezcla de miedo y determinación. Sombra caminaba a su lado, la costilla aún vendada, pero el paso firme. Niebla saltaba por las cercas, los gatitos ya crecidos lo seguían como sombras grises. Cuervo planeaba arriba, graznando de vez en cuando como un centinela. Sabio cerraba la marcha, cojeando pero alerta. Luz se detuvo frente al poste caído. Aquí empezó todo, susurró. Sombra olfateó. El olor de Raúl era débil, pero el mensaje de la cárcel ardía en su memoria olfativa. Se acercó al agujero donde había encontrado los huesos de toro. La tierra estaba removida, pero no suficiente. Empujó con el hocico. Luz entendió. Clavó la pala. La primera palada sacó lodo y raíces. La segunda, un trozo de tela podrida. La tercera, algo duro. Sombra gruñó. Luz cavó más rápido. Una caja. Más grande que la primera. De metal, con candado oxidado. Sombra la olió, dinero, sudor, sangre vieja. Luz rompió el candado con la pala. La tapa chirrió al abrirse. Dentro, fajos de billetes envueltos en plástico, una pistola envuelta en trapo, documentos amarillentos, y una libreta con números y nombres. Pero lo que hizo que Sombra se tensara fue una foto, Raúl joven, sonriendo, con toro a su lado, y una mujer. La misma mujer que olía a flores en los recuerdos de Sombra. La madre de Luz. Luz tocó la foto. Mamá. Las lágrimas cayeron sin ruido. Sombra lamió su mano. Entonces oyeron el motor. Un coche se detuvo frente a la casa. Puertas que se abrían. Pasos. Voces. Raúl escapó de la cárcel, dijo una voz conocida, el amigo armado, ahora con tono nervioso. Dijo que aquí estaba el resto. Sombra empujó a Luz detrás del árbol seco. Niebla se escondió en las sombras. Cuervo voló alto. Sabio marcó feromonas de peligro. 3 hombres entraron al patio. El amigo armado llevaba una linterna. Otro, una pistola. El tercero, una pala. Raúl dijo que caváramos donde el poste. Que había más. Empezaron a cavar en el lugar equivocado. Sombra esperó. Luz temblaba, pero apretó la pala como arma. Cuando los hombres encontraron el agujero de toro, maldijeron. Alguien ya estuvo aquí. Sombra salió entonces. Gruñó. Los hombres se giraron. La linterna lo enfocó. El perro. El de la pistola apuntó. Sombra no se movió. Luz gritó, bajen las armas. Esto es propiedad privada y yo soy la dueña legal. Los hombres dudaron. Luz sacó el papel que Marta le había dado, la cesión firmada por Raúl. Mi padre está preso. Esto es mío. Y ustedes están robando. El amigo armado rió. Niña, vete. Esto es entre adultos. Sombra avanzó. Paso a paso. Los animales salieron de las sombras, Niebla erizó el pelo, Cuervo se lanzó graznando, Sabio mostró los colmillos. Los hombres retrocedieron. Luz abrió la caja grande. Sacó la libreta. Aquí están los nombres. Deudas. Tráfico. Asesinatos. Si tocan un pelo de Sombra, esto va a la policía. Y a los periódicos. El de la pistola bajó el arma. Maldita sea. Raúl nos usó. Se miraron. Luego huyeron. El coche arrancó quemando llantas. Luz se arrodilló. Abrazó a Sombra. Se acabó. Pero no del todo. Al día siguiente, Luz donó el dinero a Hogar de Patas Rotas. Reconstruyeron el refugio, más grande, con túneles reforzados, tejados solares, un hospital veterinario. Los billetes pagaron todo. La pistola y los documentos fueron a la policía. Raúl recibió cadena perpetua por cargos acumulados. En la cárcel, lo visitaron. Luz y Sombra. El perro entró con correa, pero sin bozal.
Raúl estaba demacrado, el uniforme naranja le colgaba como un saco. Miró a Sombra. Fui el encadenado, dijo, la voz rota. Toda mi vida. Tú me liberaste al irte. Sombra no gruñó. Lamió la mano de Raúl a través del vidrio. Redención. Afuera, el nuevo refugio brillaba bajo el sol. Luz corría con los cachorros. Marta colgaba un cartel, fundado por Sombra, el líder de la manada. Sombra eligió. Se quedó con Luz en una casa pequeña cerca del mar. Pero cada semana visitaba el refugio. Niebla tenía su propio tejado. Cuervo, su árbol. Sabio, su túnel. Los gatitos, ahora gatos, cazaban ratones en el jardín. Una noche, bajo la luna, un cachorro nuevo llegó al refugio. Mestizo negro, ojos amarillos. Olfateó el suelo. Encontró el rastro de Sombra. Aulló. Sombra, desde la casa de Luz, respondió. El cachorro alzó la cabeza. ¿Vienes a liderar la próxima red? Sombra miró el mar. El viento traía olor a sal, a pinos, a nuevas cadenas que romper. Cerró los ojos. La manada crecía. Y la ciudad olfativa nunca dormía.